Ben Hasan Oyunda bugün sizlerle Survivar Games bölüm 2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bölüm 1'de hatırladığınız gibi ben madendeydim, çıkamadım. Onun için kreatife geçtim. Bütün eşyalarım gitti. Onun için yeni bir Survivar Games açıyoruz. Arkadaşlar bu bölümün adı şey olacak: denizde macera. Arkadaşlar kendime biraz zırh aldım. Yolda ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar binelim şu gemiye. Haydi gidelim korsanlar ileri marş. Gidelim. Haydi. Hop, hop. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim. Hop, of gidiyoruz. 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 Çarptı. Hala hiç tekne konusunda çok kötüyüm. Of. Süremem ki. Deniz yolculuğu. Dere yolculuğu. Dere dere. Gidiyoruz. Çaktı. Bu ne ya? Hiç gemiye alışamadım. Arkadaşlar geminin kolay sürme yolu varsa Survival Games 2'ye atabilirsiniz de, sürmenin kolay yolu varsa yorumlara yazın ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri seviyorum ve kanalımı büyütmeye çalışacağım. İşte dediğim gibi 100.000 abone değil, 100.000 seviye çok kolay şey gelecek. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Onun için şuraya bir deniz yolculuğumuz devam ediyor. Şurada bir inelim. Kaptanlar şu kulaçan edelim. İşte gidelim. Şöyle böyle bir çıkalım. Gidiyoruz. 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 Arkadaşlar Survival Games 6. bölümü falan çekebilirsem 6'ya Hunger Games çekeceğim. Ya da Survival Games modu çekeceğim. Arkadaşlar bir tane kardeşim kanalı gelecek. Arkadaşlar kardeşim kanalı gelecek. TV günü diye bir kanalı var. Ona abone olmayı da unutmayın. Şu ana kadar video yayınladı da kanalını. Bir hafta oldu açalı. Bir gün oldu falan pişman arkadaşlar. Ben bu kanalda açılı bir hafta oldu. 12'de dün açtım. TV günü diye kardeşimin adı Bahadır. TV günü kanalı resmi de kaplan aslan var arkadaşlar. Onlara abone olmayı sevinirim. Arkadaşlar ona da abone olsanız gidiyoruz. Şu kumlukta bir şey var mı lan? Ne yapacak? Aha bu ne la? Oy ana. Bu ne la? Gelişmiş lan. Burada olimpiyat yapak mı? Hop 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 hop. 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 Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir kum havuzuna doğru ilerleyelim. Survivar Games 2. Gemiyi kaybettik. Gemiyi kaybettik. Deniz yolculuğumuz güzeldir gönlüm. Allahu Ekber. Tavuk keselim. Tavuk kesik. Tavuk. Tavuklarımızı gebertelim. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gelin buraya. Gelin lan. Kapa. Şerefsizler. Gelin lan, gebereceğiz oğlum. İnek lazım, inek. Gel seni bir... Çiğ yiyelim. Bir şey olmaz ya. Doymadık ama. İneklerimizi keselim. Ömrümüzü yine sevelim. Evet. Gidelim ormanların derinliğine. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu sadece bir deniz yolculuğuydu. Evet, deniz yolculuğuydu arkadaşlar.
diğer Survivar Games'imizde 10 dakikalık bir video çekeceğim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.